Halo teman-teman, nama saya Shabnam. Saya dari Iran, tapi sudah setahun tinggal di Indonesia. Hari ini saya mau berbicara tentang apakah perempuan di Indonesia aman atau tidak. berdasarkan پنتالمان نیات saya. خب من امروز تصمیم گرفتم راجع به یه موضوع خیلی مهم که ممکنه برای هر خانومی که میخواد مثلا به یک کشوری سفر کنه و یا برای زندگی اون کشور رو انتخاب کنه سوال پیش میاد که اون کشور آیا از لحاظ امنیت برای اون خانوم مناسبه یا نه. و من تصمیم گرفتم امروز بعد از اینکه یک سال تو این کشور زیبای اندونزی زندگی کردم بهتون بگم که آیا کشور زیبای اندونزی برای یک خانوم که حالا سفر میخواد بیاد یا میخواد بیاد اینجا زندگی بکنه سیف هست یا نه. و اینه که میخوام بهتون بگم طبق تجربیات یک ساله خودمه و قطعا هیچ اغراقی توش نیست و من به خاطر اینکه اینجا شغلم هم طوریه که بیشتر باید به جاهای مختلف برم و تنهایی مثلا برم ویدیو بگیرم و ممکنه حالا چه صبح باشه چه ظهر چه شب چه هر ساعتی از شبانه روز این شغل منه و به جاهای مختلف تو این یک سال رفتم. تصمیم گرفتم که این تجربه جالب رو با شما به اشتراک بذارم. خب من اولین باری که تصمیم گرفتیم که به کشور زیبای اندونزی مهاجرت کنیم من خیلی کنجکاو بودم که آیا کشور اندونزی مثلا برای من کشور امنی هست یا نه. چون من تصمیم داشتم که وقتی اومدم توی این کشور زیبا فعالیت بکنم و خب لزوما نمیتونستم که همه جا با همسرم برم و دوست داشتم که خب تجربه این که تنهایی به جاهای مختلف میرم و بتونم خودم از پس کارام بر بیام و استرس و نگرانی رو نداشته باشم که حالا چند لحاظ جانی چند لحاظ مالی خطری منو تهدید میکنه. من زمانی که وارد فرودگاه کشور اندونزی شدم خب متقابلا یه حس خیلی چجوری بهتون بگم یه حس خیلی واقعی و غیر قابل انکاره که نمیشه بگید که وقتی خب یه خارجی رو مثلا میبینن خب براشون یه مقدار عجیبه. یعنی خب چون مثلا از لحاظ چهره متفاوتی قطعا نگاه میکنن اما این نگاه مردم به اون صورت نبود که مثلا منو اذیت بکنه. بیشتر به این منظور بود که خب مثلا متفاوتیم و بیشتر با لبخند و یه حس خیلی خوب این نگاهشون همراه بود و همین باعث بود که من یه احساس امنیت بکنم همون لحظه. بعد و بعد از اینکه خب اومدم توی این کشور ساکن شدم و شروع کردم به اینکه خب برم جاهای مختلف. اولش خب نمیدونستم مثلا الان میخوام پیاده برم یا مثلا خودم تنهایی برم بیرون چجوریه. آیا مثلا یه موقع مثلا اگه تنهایی برم باید حتما پوشش خیلی خاصی داشته باشم نکنه که مثلا مزاحمم بشن یا مثلا برام خطری باشه. و شروع کردم به اینکه برم با مردم ارتباط بگیرم. وقتی رفتن بیرون و دیدم که چقدر مردم با مهربونی چقدر با روی خوش سعی میکنن که با من ارتباط بگیرن چقدر براشون جالبه و چقدر استقبال کردن از اینکه من اومدم به این کشور بیزینس خودم رو راه‌اندازی کردم یا اینجا زندگی میکنم و از اینکه این کشور رو انتخاب کردم خیلی هم خوشحال بودم و به هم گفتن که تو قطعا توی این کشور موفق میشی. یعنی اون برخورد مهربونشون احترام و ارزشی که به من قائل شدن باعث شد که من خیلی علاقه‌مند بشم به اینکه توی این کشور بمونم و هی باعث شد که بتونم اول مثلا یه مسیرهای کوتاهی رو تنهایی میرفتم بعد تصمیم گرفتم که مسیرهای یه مقدار مثلا دورتر رو برم. بعد اینجا خب یه برنامه‌هایی هست به نام گرب که شما با گرب خیلی امنه میتونی خیلی جاهای مختلف رو بری و خیلی هم سیفه و برای اینکه مثلا تو بخوای هر جا حتی جزیره‌های اطراف رو میتونی شما تو با ماشین با گرب به جاهای مختلف بری و خیالت راحت باشه از اینکه در امنیت کامل هستی. خب من تصمیم گرفتم که برم به لوکیشن‌های مختلف. بعد اینجا چون که خیلی شلوغه ازدحام جمعیت هم به شدت زیاده. یعنی وقتی تو یه هوی میری احساس می‌کنی که اوه چقدر شلوغه و
خیلی باید مواظب باشم. حالا من نمیگم احتیاط نباید آدم بکنه، ولی اینکه خب من توی یک سال به هیچ عنوان اتفاقی از لحاظ جانی و مالی یا مزاحمتی نداشتم. نگاه کردن حالا بعضی ممکنه بعضی نگاه هم یه مقدار مثلا خاص بوده، اما اینکه نگاه بد کنن نیست. و یا اصلا اینکه با اینکه کشور مسلمانیت پوشش مثلا هر شخصی اصلا اینجوری نیستش که نگاه خیلی بدی بهش بشه. البته خب من همیشه یه پوشش رو انتخاب کردم که خیلی هم باز نباشه، با جامعه تقریبا هماهنگ باشه، اما اینجوری هم نبوده که مثلا یک لباس خاصی بپوشم و نگاه‌های خیلی بدی به من بشه. نگاه شده اما نگاهی که آزاردهنده باشه و اینکه من احساس بدی بهم دست بده، احساس خطر بکنم، خب نبوده. یه تجربه خیلی جالب هم این که من هر لوکیشنی میرفتم برای ضبط ویدیو، مردم میمدن سمتم و بهم گفتن که خب اهل کجایی و کلی از آن تعریف میکردن و کلی با هم ارتباط میگرفتن و حتی بهم میگفتن که خب من چیکار بکنم، کجاها برم، چه بلاگایی بگیرم. حتی بهم ایده هم میدادن و بهم میگفتن که امیدواریم که توی این کشور همیشه شاد باشی، سالم باشی، حالت خوب باشه و احساس کنی که توی خونه خودت هستی. همین مهربونی مردم این کشور به من احساس امنیت فوق‌العاده زیادی داد. یعنی باعث شد که من خیلی ریلکس‌تر و آروم‌تر به لوکیشن‌های مختلف برم و اون استرس ترسی که داشتم بریزه و احساس امنیت خیلی خوب کنم. مثلا من منطقه‌های مختلف مثل تماس و سنایان و سمت تمرین و سمت اسشبده، جاهایی که من رفتم واقعا پر از کافه و رستوران و مرکز خریده و انقدر امنیت بالا، همه رو دوربین داره و واقعا سیفه برای خانم که مثلا بخاطر اونجا تفریح کنه، گردش کنه، کار انجام بده. خیلی لوکیشن های سیفیه و من تا حالا هیچ موقع برام مشکلی تا الان پیش نیومد. یه چیزی که خیلی مهمه اینه که خب شما تو مکان‌های مذهبی، جاهایی که باید مثلا پوشش خاص داشته باشی، طبیعیه که خودت باید اینو رعایت بکنی. مثلا اگه با یه پوشش خیلی نامناسب وارد این لوکیشن ها بشی، خب ممکنه که یه نگاه بدی بکنن یا مثلا ناراحت بشن چون احترام نمیذاری مثلا به عقایدشون. اما اینکه شما خودت وقتی وارد این کشور میشی میفهمی که باید چجوری رفتار کنی، باید کجاها چی بپوشی، چی کار بکنی. یعنی یه چیزیه که خودت باید بدونی. در غیر صورت اصلا برات مشکلی پیش نمیاد اگه واقعا یه سری لوکیشن ها بتونی رعایت بکنی و واقعا اونجوری که مثلا مناسب اون لوکیشن لباس بپوشی. و به نظر من که آزادی خیلی زیاده و واقعا اونجوری اصلا نیست که اصلا احساس اینو داشته باشی که معذب باشی. با اینکه خیلی ها مسلمونن و پوشش مثلا واقعا خیلی پوشششون یعنی واقعا پوششه، باز هم اصلا نگاه بدی به تو نمی‌کنن اگه پوششت مثلا باز هم باشه یا مثلا مدل خاصی هم لباس پوشیده باشی. و تا جایی که من دیدم فقط مهربونی و احترام از این مردم دیدم. تا حالا نشده که مثلا یه برخورد مثلا بد ببینم یا مثلا یه مزاحمتی، یه اذیتی یا مثلا یه نگاه خیلی بدی مثلا ببینم که اوه این چیه مثلا پوشیدی. واقعا همچین چیزی نبوده و من واقعا توی این کشور توی این یک سال احساس امنیت میکنم. یه نکته خیلی جالبم این که حالا من بیشتر جاها رو به خاطر که مثلا نمیشناسم سعی میکنم با گرب برم. واقعا این گرب ها همشون تا الان خوب بودن. حتی کسایی بودن که برای که مثلا میتونستن که من این کشور رو مثلا نمیشناسم اومدن مثلا منو به اون مقصد رسوندن و ساعتها بدون هیچ چشم داشتی منتظر من موندن تا من کارم تموم بشه و دوباره منو مثلا به خونه برگردونن. و چقدر تو مسیر مثلا منو راهنمایی کردن و چقدر مثلا من گفتن که چی کار بکن و چقدر انرژیای خوب به من دادن. واقعا جا داره که همینجا ازشون تشکر بکنم چون واقعا این احساس امنیت رو به من دادن تو این کشور و باعث شدن که من بتونم خیلی آزاد و رها بدون استرس به کارم ادامه بدم و هر روز سعی کنم که پیشرفت بکنم. واقعا هر چی که بگم از خوبی این مردم، از اون حس خوبی که بهت میدن کم گفتم. یعنی من همیشه فکر می‌کردم الان من بیام یک کشور دیگه مردمش مثلا خیلی خشک و سردن و اصلا ارتباط نمیشه باشون گرفت و اینا، ولی
الان دارم میبینم که اگه من واقعا زبونشون رو یاد بگیرم خیلی هم به خودم کمک کردم، همین خیلی ارتباطای خوبی میتونم با این مردم برقرار کنم، چون فوق‌العاده مردم خوبی هستن و میتونم کلی حس خوب ازشون بگیرم. البته نمیگم ما خیلی هاشون انگلیسی متوجه میشن، اما خب یادگیری زبان اندونزیایی به نظر من توی این کشور واجبه، مخصوصا برای منی که یه یوتیوبر هستم. بعد خیلی جالبه که حتی مثلا لوکیشن های مختلف میرم، مثلا میخوام ولاگ بگیرم و اینا باشون صحبت میکنم، خیلی با استقبال میام میگن که خب بیا کمکت کنی، مثلا حالا چه برای اینکه مثلا من میخوام ویدیو استایل بگیرم، چه مثلا هر ولاگی که میخوام بگیرم، یعنی طوری استقبال میکنن، طوری منو کمک میکنن که من اصلا همینجوری میمونم، میگم مگه میشه که اینقدر این مردم باهات احساس صمیمیت کنن. همین باعث میشه که من واقعا احساس آرامش میکنه و به جرئت میتونم بگم که کشور اندونزی کشور امنیه برای خانوم ها و همیشه سعی کردن که با خارجی ها خوب برخورد بکنن. یعنی من حتی زمانی که از در خونه میام بیرون، داخل لابی میشم، داخل محوطه میشم، میخوام باشگاه برم، هر جا که میخوام برم، انقدر مردم با احترام برخورد میکنن، انقدر با روی خوش، یعنی همیشه این لبخنده رو لبای اینا هست، همیشه روی خوش بهمون نشون دادن و من باعث شده که همیشه احساس کنم که واقعا توی کشور خودم هستم و اصلا احساس نمی‌کنم که من توی غربتم و به نظر من این یه پایان خیلی مثبته. من کشوریه که توش با آرامش زندگی می‌کنی. وقتی من خیلی دیدم که کشورهای مثل آمریکا، اروپا به این کشور مهاجرت کردم و پیش خودم بودم که چرا، و الان متوجه میشم که چرا از تمام کشورها توی کشور زیبای اندونزی زندگی میکنن. علتش رو الان فهمیدم، به خاطر آرامشی که داره، به خاطر مردم خوبی که داره، به خاطر امنیت بالایی که داره، به خاطر کیفیت زندگی بالایی که توی این کشور هست مهاجرت کردن به این کشور و صرفا اصلا مسئله اقتصادی نیست. خیلی ها کشور اندونزی رو به خاطر این چیزایی که گفتم انتخاب کردم و من وقتی که با خارجی صحبت میکنم این رضایت رو واقعا از صحبت‌های اونا هم متوجه میشم که اونا هم خیلی راضی‌ان از اینکه توی این کشور زیبا زندگی میکنن. خب نظر من اینه که کشور اندونزی برای زندگی و سفر برای خانم‌ها خیلی سیفه و پیشنهادم اینه که به پایتخت این کشور جاکارتا، جزیره بالی و یوگیارتا حتما سفر بکنید، چون خیلی امنن، خیلی جاهای زیبایی هستن. کلا تمام جزایر اندونزی رو به نظر من ببینید و لذت ببرید از اینکه به این کشور میاید، حالا چه برای زندگی چه برای سفر. بعد برای اینکه مثلا رفت آمد کنید، حالا اگه خودتون نمیخواید مثلا با ماشین خودتون جایی برید، پیشنهاد من اینه که از گرفت استفاده کنید، چون خیلی سیفه، هم گرفت موتوری هم گرفت که با ماشین مثلا این ور اون ور میرید، خیلی سیفه. خیلی آدمای درست و مناسبی توش هستش که مثلا شما رو مقصدتون برسونه و خیلی هم کمکتون میکنن، مخصوصا اگه بدونن که شما خارجی هستی و اطلاعاتی نداری، تا جایی که بتونن بهتون کمک میکنن. و یه نکته دیگه این که سعی کنید که تو مکانهای مذهبیشون، مثلا معبدات، مساجد، جاهایی که میرید پوششتون رو رعایت بکنید، چون این احترام به عقایدمون مردم حساب میشه و باعث میشه که مردم هم نسبت به شما احساس خوبی داشته باشن و بفهمن که شما به عقایدشون احترام میذارید. شما با رعایت کردن همین نکته ها و اینکه خب بالاخره تو جاهای شلوغ باید مراقب وسایل خودتون باشید دیگه، ولی خب من به شخصه تجربه تا حالا بعدی از این که مثلا برم جایی خدای نکرده تا اتفاقی برای مثلا پول و چیزایی که دارم بیفته یا برای خودم بیفته، خدا رو شکر نداشتم. ولی حالا خودتون انشالله میایین از نزدیک تجربه میکنید و خوشحال میشم که نظراتتون رو برام حتما توی کامنت ها بنویسید و یا اگه خودتون به کشور اندونزی سفر کردید و یا اینجا تجربه ای داشتین با منم به اشتراک بذارید و تو کامنت ها برام بنویسید. خوشحال میشم که بدونم نظرات شما رو و اینکه مرسی که همیشه حمایتم کردی و همینجا حتی از کسانی که منو سابسکرایب کردن تا الان خیلی خیلی ممنونم. واقعا تو تک تک کامنت ها مهربونی و احترام موج میزنه، یعنی
همش میای منو تشویق میکنی به یادگیری زبان، به رفتن به جاهای مختلف کشور زیبای اندونزی و انقدر به من انرژی خوب میدین که من اصلا همش دوست دارم که فعالیت میکنم و همش براتون ولاگای خوشگل بسازم و دوست دارم که زبان رو سریع یاد بگیرم تا بتونم بیشتر با شما در ارتباط باشم و ارتباط خیلی صمیمی‌تر و بهتری رو باهاتون برقرار کنم. مرسی از انرژی های خوبتون، مرسی از حسای خوبی که بهم میدی و اینکه ازتون میخوام که حتما کانال رو سابسکرایب کنید، به دوستاتون معرفی کنید، لایک کنید ویدیوها رو، نظراتتون رو تو کامنت ها بنویسید. امیدوارم که از این ولاگ هم حسابی خوشتون اومده باشه. تا ولاگ بعدی، خدا نگهدار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah teman-teman, kita sedang menyaksikan video dari salah satu turis asal Iran yang di sini dia menarasikan ya bagaimana dia merasa nyaman, merasa aman, merasa betah untuk tinggal di Indonesia dan memulai karir sebagai YouTuber kemungkinan ya di Indonesia. Nah, itu bisa dibuktikan dengan dia sudah berada di Indonesia selama 1 tahun ya, dan kesimpulan dia selama 1 tahun tersebut dia tidak mengalami rasa tidak nyaman baik secara jiwa ya maupun secara finansial. Memang di Indonesia ada juga turis yang mengalami beberapa kasus, tetapi lebih banyak adalah berdasarkan finansial ya. Jadi ada kerugian di finansial, dan juga ada mungkin 1-2 kasus ini mungkin karena kesalahpahaman aja, karena komunikasi yang kurang mengena, itu terjadi hal yang cukup kurang enak di hati para turis yang datang ke Indonesia. Tapi pada umumnya memang semuanya dari apa yang mereka katakan itu adalah hal-hal yang positif tentang bagaimana di Indonesia, terutama adalah warga Indonesia yang bisa dilihat dan disaksikan langsung keramah tamahan yang bukan basa-basi, dan itu memang bisa dijumpai ya dengan mudah di jalan-jalan ya. Jadi kalau kita mau cek nih, apakah di suatu wilayah, suatu negara masyarakatnya itu welcome ya, di perjalanan aja lah, di sepanjang jalan ya, kita berjalan kaki kemudian bertemu dengan warga setempat. Kalau warga setempat itu terlihat tersenyum atau menyapa ya, sekedar tersenyum atau menyapa, itu menandakan bahwa memang ada semacam ini ya, keikhlasan untuk keramah tamahan di negara tersebut dari sikap orang-orang tersebut. Tetapi ketika kita berjalan kemudian kita bertemu dengan masyarakat setempat, masyarakatnya hanya melihat sekilas kemudian melanjutkan kegiatannya tanpa ada senyum apalagi sapaan, ya itu bisa diartikan bahwa memang mereka adalah cuek-cuek saja. Nah, itu adalah salah satu indikatornya. Yang penting kalau di Indonesia untuk para turis ya, ini banyak-banyaklah bertanya, karena orang Indonesia ini lebih banyak sungkan ya, atau merasa tidak enak, takut mengganggu, atau juga merasa wah saya nggak bisa nih mengganggu dia, atau maksudnya mengganggu di sini adalah mau ngajak ngomong gitu loh, mau ngobrol, itu masih ada rasa-rasa takut gitu ya. Jadi kalau turisnya yang memulai, ya mudah-mudahan orang-orang Indonesia ini pun akan membantu untuk menjawab, ya minimal tersenyum gitu ya. Ini memang hal seperti itu adalah salah satu ciri khas dari budaya di Indonesia ya. Jadi untuk turis-turis tolong banyak bertanya, karena kalau nggak ditanya orang Indonesia itu malu ya. Kira-kira seperti itulah. Nah, kita coba di sini ya tanggapan beberapa warganet tentang video yang dibuat oleh teman kita dari Iran ini ya. Kita coba cek isinya apa aja nih ya, komentarnya. Yang pertama nih, kalau kamu berpergian sendiri sampai malam sekali, sebaiknya jangan sendirian, bahkan ke tempat yang paling aman sekalipun, karena untuk menghindari hal yang buruk. Selain itu, jangan memperlihatkan barang-barang mewah atau berpakaian yang terlewat seksi di tempat umum, meskipun sebagian besar orang Indonesia baik dan ramah.
Nah, tetapi, nah ini ada tetapinya titik-titik-titik ya. Iya. Jadi ini maksudnya adalah memberitahukan bahwa dimanapun, walaupun kita merasa aman, walaupun negara itu dibilang paling aman di dunia, tetap aja kita harus ya berhati-hati karena kita tidak tahu di jalan itu apa yang akan terjadi. Dan itu kan yang namanya semacam takdir ya. Tidak terjadi pada orang lain, ternyata terjadi pada diri kita. Nah, untuk itulah kita harus berjaga-jaga ya. Contohnya di sini kalau malam hari memang sebaiknya kita hindari bepergian sendirian walaupun tempatnya rame, walaupun tempatnya dibilang aman ya, hendaknya seperti itu. Ya misalkan kalau kita nggak punya teman, nggak punya saudara dari tempat kita berasal, kita coba ya untuk berteman dengan orang lokal, kemudian minta tolong untuk diajak ke suatu tempat yang menurut kita memang kita akan tuju, dan kita akan merasa terbantukan juga kalau ternyata teman baru kita ini mengenal tempat tersebut, sehingga kita tidak membuang-buang waktu, tidak membuang-buang tenaga, dan bahkan banyak nilai plusnya. Kita akan ditunjukkan nih tempat-tempat yang asik, makanan yang enak-enak ya, walaupun mungkin tempat-tempat tersebut di tepi-tepi jalan, makanan tersebut juga di tepi jalan, tapi banyak YouTuber-YouTuber yang menikmatinya seperti itu. Dan untuk masalah pakaian, ini juga jangan diabaikan, terutama untuk wanita ya. Ini kenapa? Ya karena yang namanya pakaian, bila kita tertutup pakaiannya sopan, itu akan lebih membuat orang lain merasa sungkan ya untuk kita berbuat sesuatu atau memandang secara tidak sopan gitu ya. Nah itu juga tolong diperhatikan, karena terkadang orang-orang Indonesia ini ya memandang secara tidak sopan, misalkan itu ya karena turisnya sendiri berpenampilan, berpakaian yang menarik perhatian. Nah ini yang harus diperhatikan juga. Yang berikutnya apa nih? Setiap tindakan kecil dapat membuat perubahan besar. Lindungi perempuan di sekitar kita. Ya betul, itu betul. Dan kita tahu sendiri bahwa untuk di bus di Indonesia, terutama di Jakarta, kemudian kereta api juga di Indonesia, terutama di Jawa juga, ini kan ada gerbong khusus atau ada bagian khusus yang digunakan khusus untuk wanita, tidak boleh ada laki-laki di situ ya. Ini salah satu bentuk untuk menghormati ya, untuk istilahnya menempatkan perempuan itu di posisi yang aman ya. Yang berikutnya, dukung gerakan yang memperjuangkan hak perempuan dan keamanan mereka. Setiap suara penting. Setuju. Penting untuk menciptakan budaya yang menghormati dan melindungi hak perempuan. Setiap perempuan berhak merasa aman di mana saja. Kita perlu lebih banyak tindakan nyata untuk melindungi mereka. Seaman apapun tetaplah berhati-hati, dan kalau Anda bisa bahasa Indonesia, itu adalah keuntungan karena orang Indonesia dimanapun akan senang dan merasa hormat dengan turis yang bisa bicara bahasa Indonesia. Nah ini salah satu hal yang memang perlu menjadi perhatian buat para pengunjung ya ataupun turis, karena dengan berbahasa Indonesia walaupun 1-2 kata, tapi kalau memang itu diucapkan ya itu nggak masalah gitu, nggak usah malu, nggak usah takut. Yang penting ada komunikasi aja. Nah lambat laun kan jadi terbiasa tuh ya. Nah inilah yang diperlukan ya, supaya apa? Supaya merasa nyaman, supaya merasa betah, supaya merasa aman ya. Terus tidak salah komunikasinya itu. Dan untuk mau belajar bahasa Indonesia, sebenarnya secara online banyak ya tempat-tempat kursus yang untuk belajar bahasa Indonesia. Itu secara online banyak sekali. Nah bisa dicoba dari situ, atau menggunakan kamus-kamus ataupun pelajaran secara gratis juga di video-video di YouTube, itu pun banyak ya. Nah yang berikutnya apa nih? Kita translate dulu. Bepergian sendirian sebagai seorang wanita di Bali adalah sebuah pengalaman unik. Saya merasa aman di siang hari, tetapi selalu mengambil tindakan pencegahan di malam hari. Setuju, tetap aja harus seperti itu, karena kita tidak tahu ada apa di jalan ya. Mari berani berbicara melawan kekerasan terhadap perempuan. Tidak ada yang boleh merasa sendirian. Perlindungan perempuan adalah tanggung jawab bersama. Mari kita ciptakan lingkungan yang aman dan mendukung. Perempuan adalah pilar masyarakat. Mari kita jaga keamanan mereka dengan serius. Budaya Indonesia yang berorientasi pada keluarga memberikan rasa kebersamaan yang seringkali berkontribusi terhadap keselamatan perempuan secara keseluruhan. Benar, ini orientasi kita adalah memang dari ajaran-ajaran nenek moyang kita, itu adalah orientasinya
ke keluarga di mana wanita itu dihormati, wanita itu dihargai, dan wanita itu dilindungi. Meskipun banyak wilayah yang aman, penting bagi perempuan untuk tetap waspada dan waspada terhadap lingkungan sekitar mereka, sama seperti di negara lain. Ya harus begitu, tetap harus ada waspada. Bahkan kita ketika menaiki kendaraan umum, kita pun harus waspada. Ya, tidak boleh kita terlalu santai ya terhadap hal-hal yang kita tidak bisa prediksi. Kita semua punya peran dalam menciptakan lingkungan yang aman untuk perempuan. Keamanan perempuan adalah hak asasi. Mari kita tingkatkan kesadaran dan perlindungan terhadap perempuan di Indonesia. Nah, ini adalah beberapa tanggapan dari warganet mengenai narasi 100% pengalaman bagi si gadis dari Iran ini ya, yang menceritakan bahwa di Indonesia itu aman buat wanita untuk bisa ya bepergian sendirian. Yang selama ini menurut beliau gambarannya ada yang mengatakan bahwa di Indonesia itu tidak aman untuk wanita bisa berjalan-jalan sendirian. Tapi dia juga heran kenapa warga dari Eropa ya itu banyak yang datang ke Indonesia. Dan ternyata ketika dia nekat nih datang ke Indonesia membuktikan sendiri, kok nggak masalah gitu, aman-aman aja sampai 1 tahun lagi. Nah, dari apa yang dia ceritakan ini adalah salah satu perasaan yang memang dilakukan dengan ikhlas ya, yang dilakukan dengan sebenarnya bukan karena mencari view atau mencari subscribe, itu tidak. Kalau yang Pak D perhatikan seperti itu karena dilakukan dengan tulus, dan kita bisa melihat juga bahwa apa yang para turis lakukan selama mereka sopan ya, selama mereka bisa beradaptasi dengan lingkungan di mana mereka sedang berada, itu ya aman-aman saja ya, tidak akan ada hal-hal yang mungkin akan menyebabkan rasa kecewa dan lain-lain. Karena kalau miskomunikasi itu hal yang wajar ya, karena kita memang berbeda bahasa gitu, jadi kadang kesulitan di dalam menerjemahkan apa maksudnya. Yang kedua, kita juga mempunyai budaya yang berbeda. Kadang bagi kita itu adalah hal yang biasa, tetapi ternyata bagi wisatawan itu hal yang tidak biasa. Nah, ini yang perlu adanya toleransi ya di dalam hal-hal yang seperti ini. Nah, gimana teman-teman? Mudah-mudahan ini menjadi satu hal buat kita orang Indonesia, karena bagi orang Indonesia, kalau menurut Pak D ya, adanya informasi dari wisatawan yang mengatakan kebenaran tentang Indonesia secara jujur seperti ini, itu juga sangat penting bagi kita sebagai masukan buat kita bahwa kita sudah menerima turis atau kita sebagai tuan rumah bagi turis, itu sejauh mana ya sikap-sikap kita, perbuatan kita, komunikasi kita. Dan alhamdulillah apa yang diuraikan di sini semuanya adalah positif. Oke teman-teman, sampai di sini aja videonya. Kita bisa ketemu lagi di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.